Үөдүгэйдээҕи культура киинэ, күндү бар дьоммут, Саха сирин комсомола сүүс сылынан истинник эҕэрдэлиир уонна эдэркээн кэмнэрбит эрчимнээх саастарын санатар ырыалары комсомол кэккэтигэр уһаарыллан, хатырыллан тахсыбыт салайааччыларбыт эдэр ыччакка анаабыт кэс тылларын, үтүө баҕа санааларын истэргитигэр ыҥырабыт. Күндү улууспут араас көлүөнэ комсомолецтарын, Коммунистическай партия райкомун, комсомол ветераннарын улуустааҕы сэбиэтин ааттарыттан Саха сирин комсомола 100 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Биһи көлүөнэ комсомолецтар бу билигин сааһыран даҕаны олордорбут, эдэрдии эрчиммитин сүтэрбэккэ, олоххо активнай позициялаах, общественнай үлэҕэ уонна араас үлэлэргэ актыыбынайдык кытта сылдьарбыт ити комсомол биэрбит өҥөтө буолар. Онон биһиги инникитин даҕаны кырдьыбакка бу курдук уонна этэҥҥэ бу кэмҥэ сылдьаммыт үүнэр көлүөнэни кэнэҕэски ыччаппытын бэйэбит холобурбутунан бу комсомол диэн тэрилтэ баар этэ диэн угуйа үөрэтэ сылдьыахха. Уонна этиэхпин баҕарабын, биһиги оччотооҕу кэм ыччаттара дууһабыт хаһан да кырдьыбат, биһи өрүү эдэрбит, өрө эрчимнээхпит. Үөһээ Бүлүү хомсомуола туох да сүрдээх улахан киэҥ летописьтаах комсомол историятыгар улахан сырайы страницаны суруйан хаалларбыта. Ол курдук, эдэркээн комсомоллар гражданскай сэриигэ төбөлөрүн оройунан түспүттэрэ. Элбэхтэн икки эрэ холобур аҕалыам мин эһиэхэ биллиэхтээх. Бастакытынан Мэйиктэн төрүттээх Винокуров Николай Егорович диэн. 1921 сыллаахха хомсомуолга киирбитэ. Бастаан тэриллибит сылыгар. Уонна учуутал буолаары Бүлүүгэ киирбитэ. Училищеҕа техникум диэн оччоҕо училище буолбатах. Техникумҥа үөрэнэ сылдьан сылдьыбыта. Хомсомуолка тэрилтэ секретарэ буолбута. Иккис киһи эмиэ Далыртан уонна бу Үөдүгэйтэн төрүттээх Хандыы Никита Иннокентьевич диэн. Хандыы Никита Иннокентьевич. Ити икки 21 сыллаахха киирбит комсомоллар гражданскай сэрии кыттыылаахтара. Эмиэ Бүлүүгэ үөрэнэ сылдьаннар иккиэн комсомол актыбыыстара, секретарьдара буолан баран ыччаты халайан 17 хомсомуолу Хохочойго бандьыыттары утары охсуһа барбыттара, сэриилэһэ. Бандьыыттар улахан дьон элбэх сэбилэниилээх буоллахтара дии. Ол уон сэттэлээх, 16-лаах, 18-таах оҕолор курдук буолуохтара дуо? Инньэ гынаннар хас биирдиилэрин саба түһэн уоран тоһуйа сытан, ойуурга тоһуйа сытаннар Бүлүү Хохочойугар бандьыыттар Никифоров Куонаан бандьыыттар баандалара Бүлүү куоратын төгүрүктээн олорбуттара. Онно хомсомуоллар ыччаты өрө туруоран Бүлүү куоратын көмүскээччилэриттэн бастакы этэрээткэ сылдьыбыттара. Онно хомсомуоллар мастааҕынан, үгүлээтинэн сылдьаннар бандьыыт баандаларын утары охсуспуттара уонна кыайыылаах тахсыбыттара. Олус элбэх хомсомуоллар онно охтубуттара. Мин аҕам кэпсиир этэ, мин бу хаарга ыһыттахпына, мин таспар Ыстарабаатап оҕонньор Петр Хрисанфович диэн ити бастакы Бүлүү куоратыгар социалистскай үлэ геройа буолбут, бастакыннан бу Бүлүү умнаһыгар бастакы учуутал. Ол уола комсомолец эмиэ Петр диэн Петр Петрович Сарватов диэн уол хаһыытаабытынан вперед диэн ойон тураатын кытта кинини сонно тута бандьыыттар буулдьаларыгар охтон түспүт. Но итэрээтэ ол куораты көмүскүү эмиэ бардаҕа дии. Төһө киһи онно кыргыллыбыта өссө киһи ааҕан сиппэт. Ити курдук ханна ыарахан, ханна көмүс дойдуну көмүскүүр наада буолбут сиригэр хомсомуоллар бастакыннан киирэллэр этэ. Аҕа дойду сэриитин түөрт аҥаар сыллаах ыарахан сылларыгар бу оҕолор биһиги саамай ыараханы ийэлэрбитин, эһэлэрбитин, эбэлэрбитин кытары аҕаларбыт, ити оҕолорбут аҕалара, убайдара төр сэриигэ барбыттарын кэннэ тыа олоҕун барытын ийэлэрбит оҕолорун кытта көтөхпүттэрэ. эһэлэрбитин, эбэлэрбитин кытары. Ол иһин олус кыраларыттан ыарахан үлэни көрсөн, тоҥон-хатан, ону кыайан, сэриини сэрии кыайарыгар көмөлөспүттэрэ тыылга олорооччулар, оскуолалар. Октябренактар, пионердар, комсомоллар, учууталлар, нэһилиэнньэ туох баара барыта. Ол иһин кыайыы кэлбитэ. Итиннэ эһиги өйдүөх тустааххыт. Онно общество биир сомоҕо этэ. Онно хаамай хомоҕолуур күүһүнэн ыччат уонна хомсомуол буолбута. Партия кырдьаҕас коммунистар. Онно саамай ыарахан Тимровскай командаҕа киирэн үлэлээһин буолбатах. Биһиги ыалларга муустарын, ууларын киллэрэбит, аҕалара сэриигэ барбыт, уолаттара сэриигэ барбыт ыалларга мастарын хайыта, уолаттара хайбыт хайыталлар, биһиги кыстыыбыт, сүөһү сааҕын, ноһуомун, балбааҕын таһабыт. Ити барыта биһиэхэ буолуохтаах уонна чэпчэки этэ. Саамай ыарахана диэн армияттан кэлбит сураҕа суох сүппүт суругу уонна оҕолоро өлбүтүн туһунан суругу төрөппүттэргэ ааҕар ол этэ. Саамай сэрии сылыгар ыарахана. Оҕолор хибиниҥҥэ комсомолу холбуйар, комсомол курдук ыччаты түмэр, иитэр, үөрэххэ барарыгар путевка биэрэр, көмөлөһөр. Сыыһаны оҥордоҕун онно тута сүбэлээн-амалаан биэрэр, истибэт оҕону дьүүллүүр даҕаны оннук кытаанах тэрилтэ билигин суох. Ону өйдөөн оҕолор, ити этэр эһиги хас биирдиигит бэйэҕитин, бэйэҕит майгыгытын-сигилигитин, үөрэххитин, инники ким туох буолуоххутун дьэ бэйэҕит быһаарынар кэмҥит. Урукку курдук суолдьут сулус, сирдиир сулус комсомол суох. Эһиги алҕаскытын ыйан биэрэр, үчүгэйгитин өрө тардар, наҕараадалыыр, суолгутун ыйан биэрэр. Билигин оннук тэрилтэ суох уонна хаһан баар буолара өссө биллибэт. Күндүтүк саныыр, таптыыр Үөһээ Бүлүүм дьоно-сэргэтэ, комсомол ветераннара! Эһигини бука барыгытын 100 сыллаах юбилейынан эдэр ыччат эрчимэ, күүһэ-кыаҕа, өйө-санаата мустубут эдэр ыччаттар тэрилтэлэрин комсомол 100 сааһын туолуутунан тус бэйэм ааппыттан итии-истиҥ эҕэрдэбин тириэрдэбин. 100 сыл устатыттан 70 сылын тухары бу Советскай Союз баар эрдэҕинэ бу ыччат сойууһа бэйэтин тула дойдубут ыччатын түмэр, тэрийэр уонна көҕүлүүр тэрилтэтинэн буолбута. Ол да түмүгэр элбэх ситиһиилэр ситиһиллибиттэрэ. Ону биһиги умнубаккабыт, историябытын харыстаан илдьэ сылдьар кэриҥнээхпит. Үөһээ Бүлүү улууһун комсомола 21 сыллаахха тохсунньу ыйга тэриллибитэ. Онон быйылгы сыл бу комсомол Саха сирин комсомолун 100 сыла уонна Үөһээ Бүлүү комсомолун 100 сыла буоларынан өссө төгүл ис сүрэхпиттэн ититии истиҥҥэ эҕэрдэлиибин, баҕарабын үтүө доруобуйаны, дьолу-соргуну уонна барыта этэҥҥэ буолууну. Комсомол бу күндү билиэтэ мин күспэр саҥа күүс укпута бу билиэт кыра бэйэтэ бойобуой табаарыс буолбута Кинини мин доҕор оҥостон холкуоска үлэлии киирбитим Ылыммыт санаабын толорон, мэлдьитин инники испитим. Кырдьар да сааспар бу билэр сүппэтин бэлиэтэ буолуохтун. Мэлдьитин бар буолуом өспөр. Сүрэхпэр Мэлдьиттиин бар буолуо мин түөспэр, Сиэппэр буолбатах сүрэхпэр. Биир дойдулаахтарым Үөһээ Бүлүү олохтоохторо Санкт-Петербург куоратыттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Ленинскэй комсомол 100 сааһын туолар юбилейдаах сылынан кылгас ахтыыларбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Аҕыс сыллар ортолоруттан Боотулуу уонна Өргөт совхозтарын ыччаттарын түмсүүлэригэр үлэбин саҕалаабытым. Оройуоннааҕы тэрилтэҕэ тэрийэр бөлөххө ыччаты кытта үлэҕэ салайааччыларынан үлэлээбитим. Ол сылларга сыллар Марина Спиридоновна Адамова, Александр Васильевич Долгунов уонна Василий Николаевич Обулахов салалталарыгар сөп түбэһэр. Ити кэмнэргэ биллэр-көстөр тэрээһиннэргэ кыттыбыппынан киэн туттан, ааттаталыахпын баҕарабын манныктары: Тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар үлэлээбит Өргүөттээҕи уонна Боотулуутааҕы ыччат комсомольскай бөлөхтөрүн, Үөһээ Бүлүүтээҕи тэрилтэлэр ыччаттарын таһаарыылаах үлэлэрин. Мирнэйгэ, Удачнайга саха омугун төрүт санаатын тиэрдэр дорҕооннорун билиһиннэрэн Россия таһымыгар тахсыбыт Чолбон бөлөх гастролларын, Үөһээ Бүлүүгэ олохтоох көрдөрөр-иһитиннэрэр бөлөх тэриллиитин, ыччат сынньалаҥын аныгылыы таһымҥа таһаарарга анаан оҥоһуллар уот-күөс, тыас-уус тупсарыытын, ырыаннан доҕуһуолланар спектакльлары туруорууну, ыччат сынньалаҥын араҥаччылааччы эдэр дьон бөлөхтөрүн, үрдүкү кылаас үөрэнээччилэрин кытта эдэр учууталлар аһаҕас кэпсэтиилэрин онтон да атын хамсааһыннары. Баҕарабын эдэр сааһым доҕотторугар Саха сиригэр ыччат хамсааһынын Бүтүн Союзтааҕы Ленинскэй комсомола 100 сааһын туолбутунан, баҕарабын кытаанах доруобуйаны, аныгы олох хаамыытыгар сөп түбэһиннэрэн эйэлээх олох тэтимин уһанса сылдьаргытыгар, күннээҕи олоҕу тупсарыыга анаммыт олохпут бэйэ иккардыгар сыһыаммыт уларыйбакка салҕанан бара турдун. Бастакы тыһыынчалаах доярка бу оройуоҥҥа бу Үөһээ Бүлүү оройуонугар бу манна бу Үөдүгэй холкуоска Карл Маркс холкуоска баар этэ. Екатерина Тарасовна Кашлакова бастакы комсомольскай тыһыынчалаах доярка. Кини аатынан бүтүннүүтэн бу оройуону бүтүннүү көтөхпүппүт биһиги. Хоһун дьоннуун доҕордостум, эмээхсинин да сэлэстим, оҕонньордуун дойҕохтостум. Үгүс айар талааннардаах Үтүө дьоннун бодоруспут Үөһэ бөлөм өшөгәйін Әрі ақта саны сытан Кыра седер кырдал сирин Ырыагынан ыллыы сылдьан кэрэ сэмэй маяк дьоммун кэрэх сирбин кэпсэл гынным. Бары балар. Биһиги эбээлэрбит, эһээлэрбит Биһиги ийэлэрбит, аҕаларбыт күүстээх үлэ үөһүгэр үлэлээн, бурдук ыһан, хотон көрөн, тутуу тутан, итиини-тымныыны эттэринэн-хааннарынан билэн, ыллаан-туойан күрэхтээн ааспыт эдэр сырдык саастарын ахтан-санаан ааһыаххайын эрэ. Раз, два, три, четыре, три, четыре, раз, два. Кто шагает дружно в ряд? Это лидеров отряд! Кто шагает дружно в ногу? Уступите нам дорогу! Дружные, веселые, будем мы шагать, комсомольской сменою будем вырастать. Наше имя! Мы бараковцы! Комсомол диэн кимий? Комсомол диэн эрэллээххин эрчимнээххин. Комсомол диэн күүстээххин кыахтааххын. Комсомол диэн сырдыккын ырааскын. Комсомол диэн эн түмсүүлээххин эрэлээххин. Бары сир үрдүнэн күн буолан, күлүмнүүр советскай дойдуга, сааскы күүс сүүрүктүү кутуллар, комсомол бойобуой тойуга. Кыайыылаах үөрэҕи Ленинтан комсомол ыччата ылбыта. Хотуулаах күүстэрин ыстаалтан коммунист партия айбыта. Сүрэхтэн санааттан сүппэтин аҕалар ийэлэр суоллара. Хапытаал түрмэттэн халҕаһас буолара. Төрөөбүт дойдутун көмүскүү комсомол сэриигэ көтөрө. Өстөөҕүн өһөрөн көрүлүүр, дуорааннаах тойуктаах төннөрө. Эй, чээрэ, хорсуннук үлэлээ, комсомол доҕорум, күндү, кэрэ, коммуна үөрүүлээх олоҕун оҥорус. Кыһыҥҥы дьыбардаах суоллар ыар айаннарын сулус буолан сырдаталлар эн ырыаларын. Өй, сүрэх күндү кэрэтэ эн ырыаларгар көмүс сиикэ күн кэриэтэ чаҕылыйаллар. Эн ырыаҥ барабаан набаат эрэйи эһэргэ, эн ырыаҥ тахсар дабаан кэрэ кэмнэргэ. Айымньыҥ өлбөт тыыннаах поэт эйиэнэ. Айылҕа, дьон аймах тыына, талаан килбиэнэ. Кыынардаах анньыыта, эдэр чэгиэн саастарын чоҕулардаах сааскыта, энергиядаах долгунун санааларбын туруорун. Во, комсомол эн буоллун, миэхэ туойар муораннан. Хаһан ханна ол этэй ыстаал тимир сирдьитин хаһан ол этэй мин эйиэхэ кэлбитим ыры үлэ ырыа күнүгэр бурдук ынах төрүүтэ дьикти тимир кэккэҕэр Эллэй диэн уол киирбитэ. Онтон ыла хаарыаны оньомохтоон хаалыы дии, улдьаа мэник ырыаны охсор тылым ниирилиир. Оо, комсомол, эн миигин пайык гынныҥ, дьэ кэрэ, махтал уоттаах мичигин пайыккыттан тут эрэ. Ол да буоллар хайдаҕый, харса суоҕум киирэр дуу, ыстаал буулдьаардаҕар түөспүн биэртим ордук дуу. Татым санаа, сыыһа суол, бэҕэһээҥҥи ааспыт түүн, тимир сирдьит комсомол, эн бу күнүҥ улуу күн. Ол да буоллар ааспыт күн остуоруйа кэрдииһэ, умуллубат уот дьүһүн бастыҥ хардыы кэриэһэ. Туман буолбут хонуктар тумулларын кэтэҕэр, кыһыл буурҕа аттаахтар ньиргиэрдэрэ иһиллэр, Ленин сирдиир илиитэ, саҥатыгын дуораана, кылаас-кылаас сэриитэ, ыччат күүстээх долгуна, бары эдэр уохтары батталлааҕы эһиигэ туруҥ, баайы самнаран киириҥ тиһэх сэриигэ Ленин ити саҥата мөлүйүөннэри туруорда, буулдьа уоттаах бурҕата буржуй тыынын булкуйда. Буурҕа буулдьа дьылыгар харандасыл хамандыыр, ыстыыктарын уһуга хоту диэки кылбардыыр. Харандасыл хамандыыр, ыйаах тылын иһиллээт, халҕаһалыы айанныыр ыстыыктардаах этэрээт. Буурҕа буулдьа сырыытын ким хайаан да тохтотуой, булгу барбыт кынаты ким хайаан да көтүтүөй. Буурҕа булдьа дьылыгар муустаах похуот дьонноро саһыл сыһыы буолагар баррикада буолтара. Онно строй дьонугар уонтан тахса сууккаҕа утуйбакка охсуһар оҕо дьоннор бааллара. Эдэр левтэр уохтара эстибэккэ кыайбыта, эписиэрдэр сыаптарын буомбатынан ыспыта. Совет сирин былааһа охсор күүһэ чиҥэхтээн, сиидэ буолбут былааҕа Дьокуускайга киирбитэ. Онтон-мантан ким умнуой, кыһыл хаалтыс эрчимин, тимир чэгиэн буойа-буой тэйитиини биэрбитин, артыамыйа далаҕа атааканнан түспүтэ, ыстаал булдьа ардаҕа абаҕаттан үүрбүтэ, буурҕа буулдьа дьылыттан муҥҥа буһан өлбүттэр, хайах сүрэх хааныттан сүппүт, оспут үһүлэр. Буурҕа буулдьа ардаҕын көрсөн өлбүт буойуттар кимэ хайа ааттааҕын сыллар күннэр соппуттар, уҥуохтарын күллэрин улуу халлаан ытыга күүстээх силлиэ силлиэрэн күдэн туман ыспыта. Арай норуот өйүгэр суолдьут сулус буоланнар баайы кытта биилэһэр сүрэхтэргэ тыыннаахтар үөскүүр үйэ уот күнүн хаанын биэрэн көрсүбүт мин биир сырдык мөрсүөнү умнубаттык өйдүүбүн кыһыл кыайыы уотугар бастыҥ кэрэ ыччаттан бардан киирсии уотугар кини баһын уурбута Ленин сырдык кэриэһин өрө туппут саллааттар, буржуй кылаас кэрчиэһин көрсөн өлбүт геройдар, кыламаҥҥыт түүтүнэн хаппахтаммыт хараххыт кэрэ дьоллоох өлүүнэн өлбүт төлөн сүрэххит. Өлбөт-сүппэт мэлдьитин, умуллубат сулустуу, үүнэр үйэ имнэрин эҕэрдэлии туруохтун. Оробуочай өстөөҕө тыҥыраҕа куттуурун, ыйан турар тоһоҕо ааспыт буурҕа буолуохтун. Эдэр сааһым комсомол. Кыыһар кыһыл мандааттанан, мэлдьи бэлэм саллаат буолан, кэллим ырыа аргыстанан, комсомолбар ыҥырыллан. Хаһан этэй эдэр саас хатыламмат ол түгэнэ, комсомолбар киирбит күнүм күлүм-чаҕыл түгэнэ. Кэллим манна киэҥ туттан, кэрэ кэммин ахта саныы, комсомоллаах ыччаттардыын кэпсэтиһэ мунньахтыы. Онтон ыла 30 төгүл самаан сайын оһор ааста, эмиэ оччо көмнөх түстэ көтөҕүлээх күн дьыл ааста. Олох үлэ күргүөмүгэр кытыастара мин сүрэхпэр, комсомоллаах кэрэ бэлиэм күндүлээхэй кыһыл билиэт. The stars.